Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau petik buah kundur atau buah pligo, mau buat manisan. Yuk kita petik dulu pligonya. Untuk membuat manisan bligo, bahan-bahannya 1 buah bligo ukuran sedang, 750 gram gula pasir, 1 sendok teh garam, kayu manis, pewarna makanan, dan 1 gelas air. Kita larutkan 1 sendok kapur sirih ke dalam air. Kita rendam irisan bligonya selama 1 malam. Setelah kita rendam bligonya selama 1 malam dengan kapur sirih, kita buang airnya, lalu kita cuci bersih.
kita bagi jadi dua bagian. Untuk manisan basah kita masukkan dalam kulkas, dan untuk manisan kering kita masak lagi. Untuk membuat manisan kering, sisa rebusannya kita rebus sampai mengental. Setelah airnya mengental, kita masukkan digonya. Setelah air gulanya mengering, kita angkat. Setelah manisannya dingin dan kering, tinggal kita masukkan ke dalam toples atau wadah. Yuk ngetes disit. Yuk. Alhamdulillah, untuk manisan buah bligo atau buah kundurnya sudah jadi ya Yung. Ya. Ini manisan bligo yang basah yang sudah ditaruh dalam kulkas. Dan ini manisan bligo yang kering. Kita cicipi Yung, manisannya Yung. Iya, kayaknya seger teman lho, panas-panas. Alhamdulillah. Kayak manisan basah ya, kayak manisan kering ya. Oh, ya bligo. Iya bligo. Kayaknya enak main ini kecan. Panas-panas nih, udah ngetek. Lawe manisan. Can seger temenan. Oh, top. Alhamdulillah. Sen enak yang ger. Keras-keras. Ini manisan bligo yang basah lebih segar yang sudah ditaruh dalam kulkas ya Yung. Iya. Apalagi kalau minumnya itu teh pahit ya Yung. Iya. Seger. Tambah segar. Ini yang kering cocok sekali untuk isi toples, untuk lebaran, atau untuk acara hajatan. Enak Yung. Iya. Keras-keras. Ini yang dingin-dingin manis Yung. Iya. Dan seger, panas-panas. Seger deh Yung. Rasanya enak. Aja kelalen sedulur manisan bligonya. Di subscribe, pencet tombol abangnya.
Cet. Terima kasih buat teman-teman semuanya yang telah mengikuti kegiatan kami hari ini membuat manisan bligo basah dan juga manisan bligo kering. Dan jangan lupa ikuti terus kegiatan kami selanjutnya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.